¿Cansados de no poder dormir por lo fuerte del ronquido? No te preocupes más porque te traemos la solución. El nuevo dilatador nasal, un bloqueador de ronquidos práctico y funcional para hombres y mujeres. Es un producto hecho de material compuesto con gel de sílice de alta tecnología. Es suave y no causa sensación en tu cuerpo. Te ayuda a controlar tus ronquidos mientras duermes, haciendo que la cavidad nasal se desbloquee y respires suavemente, eliminando la obstrucción nasal e incrementando el flujo de oxígeno. Es aplicable a cualquier forma de fosas nasales. Es un producto seguro, conveniente y reutilizable. Y lo puedes encontrar aquí a tan solo 99 centavos.